Hobora hobor Changmaro, June major 12 tarik, Solengta Baja Changma Adampara. Ei songsarot hakkune mane jinghanit hone hokke muri jei nei tar thik. Okto gongi ele begor ja puribo muri. Huju pada pani dokkenei hakkune jinghanit je jedikken baji, hamakkai duchormo no goranai sreshto. Hitte ole duchormo gurile jerendi abile cha pore, sitte jedok para gom hormo goranai sreshto. Gom hormo gurile abile cha no pore. Ei gunor hodani ama Gojen Buddhor hoda, jiyen Dhormo padat pobitro boiyot porak porak guri lega age. Thik ecche robibar Solengta Baja Changma adamot ekdagi Dargopara hole bejbak manuje sinon. Adamot Sunanu Sukumoy Changma agure Changma Samajik Rejjo Porisodor harbari, ikkine Rejjo Changma Samajik Porisodor tugun jodat neyalchi guri ham guri jar Sunanu Sukumoy Changma. Te bego pulle pujibar bhikkhu songho thang guri ta nijo gorot aninei bego pulle Buddho murti dan, Tripitok dan, Songho dan, Ostopon prani dan, nanan babotte gunor dan gurinei jere thubiye danani pittimir bek poran bolar udije punno bak dinei pani dalinei hakkon sodormo Buddhor hoda sunonar jere punno holabo dojedi sroddheyo Gyanesthromitto Bhante. Punno holabo pogodang guribar akke Sunanu Sukumoy Changma hi udije ba hi harone bhikkhu songho phang gocche ba sei punno holabot aro hi hoda tulo para oye ejo suni sei hakkon. Sunibong Changmaro channelor mukpatri Dangu Surop Changma song momi oinei Sunanu aguri rejjo harbari Sukumoy Changma hi hi hoda parjar gurilo. Tomar proti janai aro ektal ektal mo hojpana gojangor. To ecche mo mujunge je manuchore degor ba je manibore degor, te olode Tripura Rejjo Changma Samajik Porisodor rejjo harbari elo, aguri rejjo harbari. To ecche ei jidu Sukumoy Changma, Sunanu Sukumoy Changma te bhikkhu songho phang gurinei guri iyot ekkan punyo hola ayojon gocche ba arani gocche. To se poidene mui tattun di egor hoda parjar guri. To bego pulle Changmaro channelor toppettun jidu Sukumoy Changmare ei pattur duru gojang. To ecche je bhikkhu songho daginei ei punyo hola arani gocchot, hi udije ba hi hoidene tui ecche ei punyo holabo arani gocchot? To bego alotte Changmarore patturu turu. Hitte tara bek bek gom gom jinissani tuli doron, tottuani tuli doron. Sitte biline patturu turu. Pronam, pronam. Icche asole oi dibe, tara dibe Buddho sasonot ageyo jiyon, ebo agon. Sigon honna? Fresh oyon de. Honna sigon dibe? Dangor bo Biswajit Chakma, aro olode iye, Prosenjit Chakma, bego sigon noi. Te tara ageyo Buddho sasonot jiyon, ikke aro fresh oyon de. Se loge nadin ikko, tui tare pije loi paroi, to nadin ikko, oi, teyo Buddho sasonot jiye de, siyan amar sroddheyo Nondopal Bhante nangan ragede tare, ta nangan olode Obhinob, ei ebar srobon oye, te nitto hoi ta ma babore, srobon obatte, srobon obatte. Ei siyan oye de. Te bej ladi gol no gurim, te kaba gurinei aro gunor gunor jinis pujor age. To bej gurinei sunyonge jidu ei je Solengta ei Dargopara adamot. Bege do Dargopara adam hon, hintu asole ei Baja Changma adam hon. To ei school, iyot ekkan school age sunyong. To school-o nahi Bengali medium-ottun English medium oye gurinei bikke guri suno ji. To se poidene huddur hobor pai no pai, ekka hole solo. Hobor to obossoi pang. 2005-ot baba nange mui jaga dan gocchong school-o batte. Se school-an onek din dhurinei baba nange no oi. Te siyan larai gora pocche. Larai gurinei ebong amar sroddheyo bor bhante knowledge-eyo dung mui. Enne enne more iye gocchon, te prep gocchon. Te tar iye bhikkhu songhor ashirbade siyan High Court-ot case gurinei ekkene siyan baba nange oye English medium school oye de. To aro ekkan pujor gurime jidu, jehetu tui Rejjo Porisodor, Changma Samajik Porisodor harbari ele, to ekkini Rejjo Porisodor belai ekkan pujor gurim olode ekkini Rejjo Porisod hindukken guri soler ba gom pode soler na bojong pode soler, tui hiddur udit panyo pai? Na, udit to obossoi pang. Jehetu more mui 3 bojor purinei mui bekkunottun ashirbad loinei abar mui bidai loi jeyong. More tugun committee-t ragiyon. Tugun committee-t thenei hobor habor long. Bhaloi soler, gom soler. Samnedi aro gom solibo bilinei mor aja. Accha, jai hok, Tor ei tui do sagori jinghani ikkini tho guri rageyos ba retirement-ot ujiyos. To sagori jinghani ei danor moddhe aro hi hi dan gocchos, sedokken guruttopurno, important, important sedokken tor ei gom gom danor moddhe hi danani idot age, tui judi amar se suni logor udije hocche oi, bujei hoi. Danor moddhe to jai hok, iyen do ami guri jer continue, te dangor danor moddhe ekkan agede 1 kilometer moton ekkan pot. Jibebor se pottan, hudu siyan? Buro buri nange, ei adamo pottan. Ei buro buri nange, siyan mui iye gocchonge, dan gocchonge. Bises guri sor suri, iyen sor suri jaga elo, tara nange iye gocchonge, dan gocchonge. Ekkore oi iye porjonto jeye, bagan purine mo bagan iye gurine, iye porjonto, Jodu Mohan Para oi bariye oi di. Ei je pottan adir ami, sadharon manye je pottan atto. Prai 1 kilometer na oleyo, 0.75 kilometer moto oi pare lamba. Jibebor. Thik age, Jidu, ei tor gunor gunor hodani suninei ami huji olong, bekkune huji olong. To ami Changmaro channel-or toppettun tore ektal ektal guri baledi gojer. Tor ekkini bagi jinghaniyanot jedok din jong baji thak, aro idikken ekkan bhikkhu songho dagine dangor dangor punyo guribe gurinei ekkan dara jage. To bej ladigol no gurim. To arekkan pujor gurim olode ecche hi hi dan ayojon gocchos ba arani gocchos, siyan jodi ekkana ekka ba guri hoi. Jai hok, to icche danor moddhe ek nombor olode osto poriskar dan, songho dan, Buddho murti dan, Tripitok dan, ar olode prani dan, prani dan, ei duo. To bap-bei ma-bon lok, se suni lok, ecche idu Sunanu Sugumo jidu idu, ei Rejjo Harbarir, Agorir Rejjo Harbari elo, Sunanu Sugumo jidu, te ta gorot ejana olode mul haronan olode idu adamot, Solengta adamot, Dargapara adamot je ekkan ei school age, Bengali medium school elo, 1 to 5 song. To siyan ikkini nahi ei English medium oye sorkari bhabe. To tattun ami hobor pelong hingiri siyan larei gocche te hon sonottun duri hi hindukken guri oye siyan English medium. To bek ladigol no gurim ar. To thekka bai gurinei iyot ecche ei song momigan iyot duje dilung. Aro ekke ju ju patturu turu gojangor Changmaro channel-or toppettun.